saw me with eternal eyes while I was yet in sin. Redeemer, Savior, friend. Every stripe upon your battered back, every thorn that pierced your brow, every nail drove deep through guiltless hand, say that your love knows no end. Redeemer, Savior, friend. Redeemer, redeem my heart again. Savior, you have sheltered me from sin. You're familiar with my weakness, devoted to the end. Redeemer, Savior, friend. So the grace you poured upon my life will return to you in praise, and I'll gladly lay down all my crowns for the name by which I'm saved, for the name by which I'm saved. Redeemer, redeem my heart again. Savior, you have sheltered me from sin. You're familiar with my weakness, devoted to the end. Redeemer, Savior, friend. Redeemer, redeem my heart again. Savior, you have sheltered me from sin. You're familiar with my weakness, devoted to the end. Redeemer, Savior, friend. Redeemer, Savior, friend. Redeemer, Savior, friend.
is deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. And where you are, Lord, I am free. Holiness, Holiness is Christ in me. Lord, I need you, oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, now I need you. so teach my soul to rise to you. When temptation comes my way, when I Cannot stand up for you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Attention. Oh, thank you very much also for two praises, our Lotus choir. Anyway, I know, as I initially said, we missed our pastor. He has been outside Malawi for 6 weeks. I hope you also, you have missed him, isn't it? So for today's Sunday service, let's also have that heart to hear more things from our pastor. So for today's Sunday service, I would like to invite our pastor to speak to us. Thank you very much. God bless you. Good morning, church. Mabwino mpingo, Nice to see you. zabwinonso kuonani. Past a few weeks, I was away in South Korea Nde mawiki ambiri apitawo ndinalinso ku Korea. to attend the World Camp, Nali pa World Camp. and also afterwards we had Bible retreats, youth camps. Nditamalizanso nali Bible retreat komanso youth camp. Had the opportunity to preach in various places. Ndenayinso ndi mwayi olalikira malo osiyanasiyana. But we thank the Lord that He brought us back here safely, Ndi tikuyamikanso Ambuye kuti ndabwereranso bwinobwino. and also to continue the gospel works here together with our brethren in Malawi. Komanso kupitiriza ntchito ya uthenga wabwino pamodzi ndi azibale aku Malawi. First, let's read one scripture from the Bible. Ndi tiyambe ndi kuona mawu amodzi ochokera mu Bible. Deuteronomy chapter 8, Deuteronomy chapter 8. from verse 1 through 6. Ndi tiyamba verse yake 1 kulekeza 6. Deuteronomy chapter 8, Deuteronomy chapter 8. from verse 1 through 6. Ndi tiwerenga kuyambira verse yake 1 kulekeza 6. We'll read in English. Ndi tiwerenga mbali zonse.
Yes, GBS, please put on English. achibesi mweka chichewa sinthanika ni chizungu. Yes, if you found it, let's read from verse 1. Tiwerenga kuyambira verse yake 1. All the commands which I commanded thee this day shall ye observe to do, that ye may live and multiply and go in and possess the land which the Lord sware unto your fathers. Muzisamalira kuchita malamulo onse amene ndikuwuzani lero, ndipo kuti mukhale ndi moyo ndi kuchuluka ndi kulowa ndi kulandira dziko limene Yehova analumbirira makolo anu. And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee to know what was in thine heart, whether thou wouldest keep his commandments or no. Ndipo muzikumbukira njira yonse imene Yehova Mulungu wanu anakuyendetsani m'chipululu zaka izi 40, kuti akuchepetseni kukuyesani kudziwa chomwe chokhala mu mtima mwanu ngati mudzasunga malamulo ake kapena ayi. And he humbled thee and suffered thee to hunger and fed thee with manna, which thou knewest not, neither did thy fathers know, that he might make thee know that man doth not live by bread only, but by every word that proceeded out of the mouth of the Lord doth man live. Ndipo anakuchepetsani nakumvetsani njala nakudyetsani ndi mana amene simunawadziwa angakhale makolo anu sanawadziwa, kuti akudziwitseni kuti munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate wokha, koma munthu adzakhala ndi moyo ndi zonse zakutuluka mkamwa mwa Yehova. Your garments did not wear out on you, nor did your foot swell these 40 years. Zovala zanu sizinatha pathupi panu, phazi lanu silinatupa zaka izi 40. You should know in your heart that as a man chastens his son, so the Lord your God chastens you. Ndipo muzindikire mtima mwanu kuti monga munthu alanga mwana wake, momwemo Yehova Mulungu wanu akulangani inu. Therefore you shall keep the commandments of the Lord your God, to walk in his ways and to fear him. Ndipo muzisunga malamulo a Yehova Mulungu wanu, kuyenda m'njira zake ndi kumuopa. Up to verse 6, we have read. Kufikira verse ya 6 tawerenga. During this time in the World Camp, we saw the gospel works from all over the world. Nde nthawi ya kampu imeneyi timatha kuona ntchito ya uthenga wabwino dziko lonse lapansi. Especially our missionaries, we are dispatched across over 100 countries. Nde makamaka azibusa amene tinatumizidwa maiko pafupifupi 100. And as they go out to invite people, pastors, government officials, we have seen many great testimonies how God wants to preach gospel across the globe. Nde mmene timayitananso anthu osiyanasiyana mboma ndi ena otero kuti akhozanso kukhala mbali imodzi taona Mulungu akugwira ntchito. One country that came in our heart is South Sudan. Nde dziko limene labwera mitima mwathu ndi South Sudan. Actually, in South Sudan, we don't have our church. Nde ku South Sudan kulibeko mpingo wathu. It seemed like in Sudan there was a war, civil war between North Sudan and South Sudan for many years. Nde ku dziko limene kunali nkhondo pakati pa anthu akumwera ndi akumpoto kwa dziko la Sudan. But during this time, our pastors in Kenya church went in. Although there's no church, they met the government officials to invite them to Korea. Nde mpingo wathu Kenya kumene kungakhale kunalibe mpingo anayitanabe anthu ena aboma kuti akhoza bwera. Although there was no missionary there, but the speaker of the parliament came to attend our world camp. Nde ngakhale kumene kunalibeko wina aliyense mbusa aliyense, koma speaker wa parliament ya ku Sudaniko anabwera It's like kudzakhala the nawo. third highest official in the government. Nde amene ali ngati gawo lachitatu pa There's a ulamuliro wawo. president, vice president, and is a speaker. Nde kuli president, vice president, kenako speaker layo. Yeah, although there was no missionaries, no connection, nothing, but he came, and for the first time he saw our world camp.
nde ngakhale kunalibe kulumikizana kwa mpingo uliwonse kumano anabwerabe ndipo anaona As you kuti know, as a church, also with our IYF youth organization, we work to promote the youth, promote the society, and also the mindset. nde mpingo wathu monga mukudziwa ndi IYF program imeneyi timathandizira achinyamata malingaliro komanso amene angakhalire ngati mudera. But we are doing this with the background, with the foundation of Christianity values. nde timapanga izi tipotsatira fundo za chikhristu. So in our organization, our objective is to do with the heart of Christ. nde mu bungwe lathu kapena mu zonsezi cholinga chake ndi kuchichita ndi mtima wa khristu. That's why our founder, Pastor Oksupar, from day one, ndifa yakafaunda kuyambira tsiku loyamba whoever he meets, wina aliyense amene akumana naye right away he opens the Bible and he preached the gospel. nthawi yomweyo amatsekula baibulo nkumulalikira uthenga. But this speaker, when I heard the story, nde speaker utamva nkhani yake as there was a conflict between South Sudan and North Sudan, nde pamene panali kulimbana pakati pa ku north ndi ku south, as he is one of the very prominent figures in the government, monga iyeyo mwa mmodzi mwa akuluakulu mu government, one day one gangs came and shot nde at him, zigawenga nthawi zinabwera nkudzamuombera shot a gunfire on him. nde anamuombera ndi futi. So as that gun bullet pierced through his body, nde pamene chipolopo chinalowa mthupi lake he was in a very critical condition. anali mu nyengo yovuta kwambiri. But anyhow, thankfully he survived. nde muyamikika anakhalabe ndi moyo. And they caught the man who shot at him. nde anamgwira munthu amene anamuomberayo. What would you do if someone shot at you? nde inu wina akanakuomberani nde mwamgwira And they mungatani. caught that man. nde amugwira What would you say to do? mungachite chani ndi mkulu ameneyi? Kill him. ingomuphani ameneyi basi, Right? sichoncho? Sentence him lifetime prison. kapena muyikeni mprison akhale moyo wake wonse. But do you know what this speaker did? nde zomwe speaker anachita mudziwa? In his heart, mu mtima mwake I will forgive you. ananena kuti ndikukhululukira. What? chani? I will pardon you. I will forgive you. ndikukhululukira. So he forgave this young man. nde anamukhululukira mkulu amene Although he has power in the government, authority, ngakhale anali ndi mphamvu mu government komanso lamuliro. he forgave this child to walk out from the prison. ndi mnyamatayo anamukhululukira kuti basi atuluke ku ndende azipita kwawo. Do you know why? mudziwe chifukwa chake? As a one who serves God, he respects God, how can I, although this young man shot at me, but I cannot destroy his soul. ndi monga munthu wopemphera amaona kuti ngakhale uyu anandiombera ine koma sindingaononge moyo wake. So he's such kind of a person. nde ndi munthu wotereyo wa mtundu wachoncho. Understand? mvetsetsa? Then let me ask. nde ndikufunseni, Someone who is able to forgive someone who shot him, munthu amene akwanitsa kukhululukira munthu amene anamuombera, in his heart he's filled with what? nde kuti mu mtima mwake ndodzala ndi chani? Really the heart of God or self-righteousness? kodi mtimadi wa mulungu kapena chilungamo chake? Huh? yankhani. He's filled with what? wodzala ndi chani? Do you understand what that means? mukudziwa zomwe zikutanthauza? He's filled with what? ngodzala ndi chani? Self-righteousness. chilungamo chake. Do you understand? tumvetsetsa? So he came to Korea now, he met with Pastor Park. nde akubwera ku korea akumana ndi abusa apaki. Pastor, do you know what kind of a man I am? kodi abusa mudziwa kuti ndine munthu wa mtundu wanji? Even though there was a man who shot at me, ngakhale panali munthu anandiombera ine, I was able to forgive that young man. Do nakwanitsa kumkhululukira wa mnyamata ameneyo. you understand? tumvetsetsa? What does it mean? zotanthauza chani? I worship God. I ndimapembedza respect mulungu, God. I ndimamulemekeza, honor God. ndimamupatsa ulemu, I am born again Christian. ndine obadwa katsopano mkhristu. But do you think that will work with Pastor Park? nde muganiza fundo zimene zigwira kwa abusa apaki?
Pastor Park said, no, sir, what you have done is something beyond what one can do. nde amafusa kuti mutachita china chake choposera chimene inu mumakwanitsa kuchita. You have done something good to help that young man. Munachita cha mtengo wapatali kuthandiza mnyamata But the ameneyo. important thing is, Chofunika kwambiri, are you free from sin? kodi mutachita zimenezi inuyo ndi omasulidwa ku tchimo? Hey, Pastor, we are all sinners. How can we say we have no sin? Nde akuti abusa tonse ndi ochimwa, munganene bwanji zimenezo? Then, if you do not have faith to become free from your sins, Nde ngati mulibe chikhulupiriro choti sinu omasulidwa ku tchimo, in God's eyes, you are nothing but just a sinful man. Sinner. nde ngakhale munachita izi koma m'maso mwa Mulungu ndinu ochimwabe basi. You can establish your righteousness. Simungakhazikitse chilungamo chanu. You can do 10, 100,000 times of good things Nde mukhoza kuchita zinthu 100 ndi zochuluka to zabwino, help the poor and to help others. kuthandiza osauka ndi kuthandiza anthu ena. But Koma you cannot do one thing, simungachite chinthu chimodzi, letting the word of God enter into your heart. kulola mawu a Mulungu kulowa mu mtima mwanu. To let the word of God enter to your heart to speak according to God's will. Kulola mawu a Mulungu kulowa mkati mwanu kulankhula malingana ndi mawu a Mulungu. But what God sees Chimene Mulungu akuona, is not 100 or 1,000 good things you have done. sakuona zinthu 100 kapena 1000 zimene He mwachita. sees whether you are able to establish one word of God in your heart Ndakufuna aone ngati mwakhazikitsa mawu amodzi mu mtima mwanu and to speak according to His way. ndi kulankhula malingana ndi njira yakeyo. Do you understand? Mvetsetsa? In other words, He spoke, speaker, sir, Ndi ananena speaker, you have to receive forgiveness of sins. muyenera mulandire chikhululukiro cha machimo. But as at first, speaker, he refused. He thought that, with my experience, the way how I respect God, Ndi kuyambira monota ndimene ndikudzidziwira mmene akumanana ndi I can Mulungu. go to heaven. I'm Ndikhoza a kupita born-again kumwamba. Christian. Ndikhoza kukalowa kumeneko. Yes, but you're a sinner. Ndi akuti inde koma ndinochimwa atu. Even today, many people do not understand the Bible clearly. Ndi lero linonso anthu ambiri samamvetsetsa Bible bwinobwino. People think if they do many good things, Ndi anthu amaganiza ngati atachita zinthu zambiri, helping the poor, kuthandiza osauka, supporting the others. kuthandiza anthu ena. Everyone, there are people who are really good, even really good. I wonder, how can they do this? Ndi pala anthu ena ndi abwino inu, ndipo machito odabwitsa kuti awa akuchita zimenezi bwanji. You understand? Mvetsetsa? Yeah, there are people, if you look around, people who really, truly sacrifice themselves for other people. Ndi mukati muona anthu ena amadzipereka kwambiri kuthandizanso anthu ena. But we must understand clearly the Bible. Koma tikuyenera timvetsetse m'Bible. Everyone, you cannot establish true salvation, righteousness, with your own deeds. Ndi simungakhazikitse chilungamo ndi ntchito yanu mphamvu yanu. Understand? Timvetsetsa. And let's look here, verse 3. Ndi tione verse 3. So he humbled you, allowed you to hunger, and fed you with manna, which you did not know, nor did your fathers know, that he might make you know that man shall not live by bread alone, but man lives by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Ndipo anakuchepetsani nakumvetsani njala nakudyetsani ndi mana amene simunawadziwa ngakhale makolo anu sanawadziwa, kuti akudziwitseni kuti munthu sakhala ndi moyo ndi mkate wokha koma munthu amakhala ndi moyo ndi zonse zakutuluka mkamwa mwa Yehova. Everyone, what is verse 3 teaching us right Ndi now? verse 3 ufuna liphunzitse chani? He humbled you, Anakuchepetsani allowed you to hunger. ndi anakulolani kumane ndi njala. Is that right? Si choncho? Everyone, what is so thankful in my life? Ndi choyamika kwambiri moyo mwanga. God taught me a great, or truly a great wisdom. Ndi Mulungu anandipatsa nzeru za mtengo wapatali. A great wisdom of God. Nzeru yayikulu ya Mulungu. What is the wisdom? What is it that I learned from God? Ndi chani chimene ndaphunzira kwa Mulungu? Simple. Zophweka. Man shall not live by bread alone. Munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate okha.
There are people pali anthu who go to church, amapita church who come to worship God, amabwera zapembedza to fill their bellies. kuti adyetse mimba zawo. If I worship God, wouldn't God make me to become rich? Kodi ndikampembedza mulungu sandipanga kukhala If I olemera? worship God, wouldn't God bless me so that I can be prosperous? Kodi ndikampembedza mulungu sandidalitse kuti ndikhale olemera? The Bible says, The Bible likuti man shall not live by what? ndati munthu sadzakhala ndi moyo ndi chani? Bread alone. Ndi mkate okha. The main purpose, the objective of worshiping God is not bread. Ndi cholinga chopembedzera mulungu si mkate. Then what is it? Ndi ndi chani? Man should not live for bread, buy bread. Ndi munthu asakhale moyo masakasaka buledi kapena mkate moyo mwake. Ayi. The main objective reason why we are here, Ndi cholinga chimene ife tasonkhanirana. we want to learn how to live by the word of God which comes out from his mouth. Ndiye tifuna tiphunzire kukhala ndi moyo kuchokera mwa mulungu amene atuluka mkamwa mwake. Amen. Amen. Now, there are people who are misinterpreting the Bible, misguiding the people, instead of teaching and humbling their hearts. Ndi pali anthu amene amaphunzitsa anthu kumasokeretsa anthu momwe mowaphunzitsa ndi kuwachepetsa mitima yawo. Instead of humbling their hearts, they are raising their hearts. Ndi mochepetsa mitima yawo anthu akuikweza mitima ya anthu. Saints, believe in God, you can do it. Ndi khulupirani mwa mulungu mukhoza kuchita. Pray hard, Pempherani mwamphamvu. God will bless you. Akudalitsani chauta. Worship God, offer God, God will give this to you, give that to you. Pelekani kwa mulungu ndipo mukapereka azakudalitsani. So more and more in the hearts of people, Ndi mochulukira mitima ya anthu. what is growing? Chimene chimakula ndi chani? If I do this, Ndikachita ichi, if I do that, ndikachita icho, wouldn't God bless me? kodi Do mulungu sandalitsa? you understand? Tumvetsetsa. So they come to church Ndi amabwera church to get what? kuti adzalandire chani? More encouragement. Kuti adzalandire chilimbikitso choti achite bwinobe. What is the main purpose of testimony? Ndi cholinga cha umboni ndi chani? Brothers and sisters, I have done this. I have offered this much to God. Ndi amabwera kuti naperekatu zochuluka And God gave me this much more. Ndi ntapereka izi wandipatsa izi. That I should follow. I should give more like that, brother. Nanenso ndionetsetsa ndiperekenso chimodzimodzi. I am not here to encourage you. Apepani sili pano kulimbikitsani zimenezo. Understand? Tumvetsetsa. Understand? Tumvetsetsa. Reverend, that's not why we are here to encourage each other to live well, to do good. I'm not here to strengthen your abilities. Ndi sitili pano kulimbikitsana mphamvu yathu ndi kuthekera kwathu ayi. Why we are here? Ndifa chani tili pano? Reverend, Bible says Ndi Bible likuti there is something that God wanted to teach us. pali china chake chimene Mulungu afuna atiphunzitse. What is it that He wanted to teach us? Ndi chani chimene afuna atiphunzitsecho? He wanted to teach us to humble our heart. Ndi Mulungu afuna atiphunzitse kuchepetsa mitima yathu. He wanted to teach us to do what? Afuna atiphunzitse kutani? Humble our heart. Kuchepetsa mitima yathu kapena kudzichepetsa. Reverend, if you see here, Tikaona apa. chapter 8, Chapter 8 ija. if you see here, verse 3, so He humbled you, Ndipo anakuchepetsani, allowed you to hunger nakupetsani njala, with manna, nakudyetsani mana. which you did not know, nor did your fathers know. Amene simunadziwa ngakhale atate anu asanadziwa. Everyone, He humbled you. Anakuchepetsani. Now, this is the direction how God leads His saints, His children. Umu ndi mmene Mulungu amafuna atsogolere ana ake kapena kuti olungama. So what is humbling? Ndi kudzichepetsako ndi chani? What is the meaning of humbling? Ndi kuti akutichepetsa zikutanthauzanji. Let me give you a clue. Ndi ndikupatseni ichi. Let's see one word in 2 Corinthians. Ndi tione 2 Korinto. 2 Corinthians, is it chapter 4? 2 Korinto chapter 4. Verse 7. 2 Korinto chapter 4 verse yake 7.
It says here, but we have this treasure in earthen vessel, that the excellence of the power may be of God and not of us. Koma tili nacho chuma ichi nzotengera zadoti kuti ukulu woposa wamphamvu ukhale wa Mulungu wosachokera kwa ife. Everyone, this is what I'm talking about. Izi zimene tikukambirana. The excellence of power is with who? Nde chuma choposa zamphamvu zili ndi ndani? It's with who? Zili ndi ndani? Is it with us or is it with God? Zili ndi ife kapena zili ndi Mulungu? It's with who? Zili ndi ndani? It's with God. Zili ndi Mulungu. Then in the other way around, Mwa njira ina, do we have any power? ifeyo tili ndi mphamvu iliyonse? We have Tili nayo? no power. Ayi. Understand? Tumvetsetsa? That's what Bible is trying to teach us. First thing, the most greatest wisdom, Ndi chinthu choyamba kapena nzeru yayikulu to realize that there's nothing good, no power in us. ndi kuti tizindikire kuti palibe champhamvu mwa ife, mulibe mphamvu. There's no power with us. Tilibe mphamvu iliyonse ifeyo. Coming to church is not to get power. Ndi kubwera ku chechi sitikubwera kuti tidzapeze mphamvu. Coming to church is to realize that we have no power. Ndi kubwera ku chechi ndi kuti tizindikire kuti tilibe mphamvu. Do you understand? Tumvetsetsa? Once again, coming to church, Ndi kubwera ku chechi it's not to grow your faith to get great powers. ndesi kuti tikule chikhulupiriro chathu kenako kuti tikhale mphamvu zambiri. It's to realize that there's no power in us. Ndi kuzindikira kuti mwa ife mulibe mphamvu. Are you disappointed now? Mwakhumudwa kapena? Oh, Pastor, why you disappoint us? We want to be encouraged. Teach us that we have power. Teach us that we can do this. Teach us so that we can be strong. Banja abusa mutibweza mbuye tiphunzitseni kuti tili mphamvu, tiphunzitseni kuti tikhoza kukwanitsa. Sorry, that's not what Bible teaches us. Pepani isi zimene Bible imatiphunzitsa ayi. Understand? Tumvetsetsa? Bible is teaching us how weak, lacking, powerless people we are. Ndi Bible tiphunzitsa kuti ife ndife osowa opanda pake komanso anthu amene tibe kalikonse. Then, why are we so powerless like that? Ndi ndifa chani ife anthu timakhala odzikweza? God made us like that. Amakamaka ndifa chani ndife ofoka choncho? Mulungu anatipanga choncho kuti tikhale God ofoka. made us to be weak. Mulungu anatipanga kuti tikhale ofoka. You understand? Tumvetsetsa? You understand? Tumvetsetsa? God made us to be weak. Mulungu ndi amene anatipanga kuti tikhale ofoka. And He has a reason for that. He has a purpose why He made us to be weak. Ndi ali ncholinga chifukwa chimene anatipangiranso kukhala ofoka. He made us to be weak Anatipanga kukhala ofoka so that we humble our heart. kuti ifenso tidzichepetse m'mitima yathu. So who will humble their heart? Ndi ndani amene angadzichepetse mitima yawo? Those who are strong Amene ndi amphamvu or those who realize that they're weak? kapena iwo amene azindikira kuti ndi ofoka? Who humble their heart? Ndi ndani amene amadzichepetsa mitima yawo? Strong or weak? Amphamvu kapena ofoka? Yes. Inde. And everyone, the key to true blessings, Ndi madalitso amene kapena chifungulo chotengawo madalitso. key to true blessing is those who are humbled. Ndi kiyi ya kumadalitso ndi ya kwa iwo amene ngodzichepetsa. Those who are humbled, God blesses them. Iwo amene ngodzichepetsa Mulungu amawadalitsa. God blesses who? Mulungu anadalitsa ndani? God blesses who? Mulungu anadalitsa ndani? Those who are strong Iwo amene ndi amphamvu or those who are humbled? kapena iwo odzichepetsa. Humbled. So, what He wants to look inside your heart, Ndi chimene afuna atapeza m'mitima mwanu. He wants to see whether you are humbled in your heart or not. Ndi afuna aone mu mtima mwanu ndinu odzichepetsa kapena ayi. But most people who misinterpret faith and the relationship with God, Koma anthu amene amasokoneza chikhulupiriro ndi ubale ndi Mulungu. like I explained, that speaker, Ndi monga ndakamba za speaker uja.
I forgave the young man who shot the gun at me. tangoganizani nakhululukira munthu amene anandiombera ineyo. Do you understand? Tumvetsetse? With the heart of God, I was able to forgive such person. Ndi mtima wa Mulungu ndinakwanitsa kukhululukira munthu ameneyo. If you listen to that story, it sounds wonderful. It sounds something great, something that normal-minded people cannot do. Ndi mukaziona zioneka zodabwitsadi munthu sangapange zimenezi munthu. But if you look carefully and listen carefully to what he's saying, Koma mukamvetsera bwinobwino kothera kwake kwa nkhani. eventually what does that mean? Ndi akutanthauza chani mwa njira iyi? I am such kind of a person. Nda iye akudzikweza yekha nkunena kuti inetu ndine munthu I am wabwino. such kind of person who can forgive even my enemies. Ndine munthu wabwino amene ngakhale adani anga ndimakhululukira ine. Do you understand? Tumvetsetsa? Do you understand? Tumvetsetsa? So do you think that they are weak in their hearts, or do you think they are strong in their hearts? Ndi muganiza ndi ofoka kapena ndi amphamvu mmitima mwawo. Yeah, people who have self-righteousness, they feel that they're strong. Ndi anthu amene ali mchilungamo chawo akudziva kuti ndi amphamvu. But everyone, Koma wina aliyense. no matter how you have helped many people, no matter how much good things you have done, Ndi kaya mwathandiza anthu ochuluka kaya mwachita zinthu zabwino zochuluka zotani. Bible says, Ndi Bible ikuti what is wicked above all? ndakuti choyipa choposa zonse ndi chani. What is the most wicked above all? Choyipa chachikulu posa zonse ndi chani. It's what? Ndi chani? Human's heart. Ndi mtima wa munthu. What is wicked above all? Oyipa onyenga kotheratu posa zonse ndi chani. In Jeremiah chapter 17 verse 10. Ndi ku Yeremiya kumene wakamba nkhani imeneyi. What is the wicked, most wicked above all things? Ndakuti choyipa kuposa zonse. The verse 9. Makamaka verse yake ya The 9. heart. The heart is deceitful above all things. Ndakuti mtima ndi onyenga oposa zonse. What is most deceitful? Chonyenga chachikulu chani? Heart, your heart. Mtima wanu. Do you understand? Tumvetsetsa? And desperately wicked. Ndiwo osachiritsika. The most deceitful, Onyenga the kwakukulu. most evil thing is what? Oyipa kwambiri ndi chani? Bible says is what? Ndi chani? Human heart. Ndi mtima wa munthu. Now there are people already who's looking around. Ndi pali ena amene akuyang'ana kale uzungu. Him, but not me. Osati inewo koma uyuyu. So does this thoughts tingle you, like it tickles you in your mind? Ndi zikukhudzani m'malingaliro mwanu. I am not that perfect. I'm evil, but not as this person. Ndi inewo inde ndinoyipa koma uyipa kwanga sungafanane ndi mkulu uyuyu. Do you know why such thoughts arise in your mind? Ndi mudziwa chifukwa chani mitima imadzuka ya choncho? You are not a humble person. Chifukwa yoti ndi anthu osadzichepetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand? Tumvetsetsa. Everyone, the very first thing that we have to learn from the Bible, Ndi chinthu choyamba chimene tiyenera kuphunzira and like I m'Baibulo. said, greatest wisdom of all Ndakuti choposa zonse is to realize that we are weak and lacking, powerless people before God. ndiko kuzindikira kuti ndife anthu ofoka opanda pake anthu amene tifunika thandizo chabe kwa Mulungu. Do you understand? Tumvetsetsa? Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina aliyense? Everyone, this is a heart that we need to learn to cherish. Uwu ndi mtima umene tikuyenera kuphunzira mu mpingo. Jesus said to himself Ndi Yesu anadzilankhulira in John chapter 5 verse 30, Jesus said, ku Yohane chapter 5. I of myself, I can do what? Ndakuti ine paine ndekha sindingatani Nothing. singachite kanthu. What? Chani? I of myself, I can do something? Akuti akhozochita china chake, akhozochita china chake payekha? He said, I can do Akuti nothing. sindingachite kanthu. Everyone, he's not just saying that. Ndi sakungolankhula chabe. His heart embraces this guidance, this humbleness.
ndi mtima wake ukunyamula kudzichepetsa kumeneku. Let's look at one more word. Tentione mawu amodzi. Philippians chapter 2, verse 5. Afilipi chapter 2 verse ya 5. Yes, let's see. Philippians chapter 2, verse 5. Afilipi chapter 2 verse ya 5. Philippians chapter 2, verse 5. Afilipi 2 verse ya 5. Let's read all together. Tentuwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikozeke Begin. tiyambe. Let this Mukhale mind nawo be new, mtima which ngati mwanu, was also umene in unalinso mwa Christ Khristu Jesus. Yesu. The Bible says, let this mind be new. Ndakuti mtima uwu ukhalenso mwa inu. What is the mind Mtima wanji that we should be having? ndi mtima wanji woti tikhale nawo. What is a mind the Bible wants us to cherish? Ndi mtima wanji umene Mulungu afuna tikondwere nawo. Oh, like Jesus, we can help the poor. Angati Yesu Oh, we can pray hard. tikozo pemphera We can do mamphamvu, good. tikozo panga bwino. Is that the mind that God, Bible is teaching us to cherish in our hearts? Ndi malingaliro amene Bible tiphunzitsa kuti tikondwere nawo. Let's see. Tentuone Verse 6. verse 6. Let's read all together. Tentuwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikozeke Begin. tentiyambe. Who, Ameneyo being in the form of pokhala nawo God, maonekedwe a Mulungu did sanachiyese not cholanda. consider it robbery to be Kukhala equal with God. ofanana ndi Mulungu. What this means, Zotanthauzanji. God and Jesus, Ndi Mulungu ndi Yesu their powers are what? ndi mphamvu zawo Same. zofanana. Father, Son, Spirit, it's all equally same. Atate, Mwana, Mzimu wonse mphamvu zawo chimodzimodzi. Although he has a form, he has a power of God, Ndi ngakhala naye ndi mphamvu yofanana ndi ya Mulunguyo, he did not consider it robbery to be equal with God. sanachitenge cholanda kufanana naye. He decided to give up his powers. Ndi anasankha kutaya mphamvu zake kaya. Jesus decided to do what? Anasankha kutani kaya? Keep his power or give up his power? Kuzisunga kapena kuzisiya kaya. Huh? Keep his power or give up his power? Anasunga kapena anazipereka? Oh, yes, give up. Inde anazipereka. Give up to where? Ndi anazipereka mpaka na Verse 7. verse 7. Now, this is most important. Ndi chofunika kwambiri. Let's read all together. Tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikozeke Begin. tiyambe. But Koma made himself of anadzikutreka, no reputation, natenga taking the form maonekedwe a of kapolo, a bond servant nakhala and coming in the likeness of. mafanizidwe a anthu. What is the key point here? Ndi chofunika kwambiri apa nchani. He is equal with God, Ndofanana ndi Mulungu, but he gave up his power. koma wazipereka mphamvu zake. Is that right? Si choncho? He gave up his power. Ndi wazipereka mphamvu zake. And he took the form of a bond servant, Ndi anatenga maonekedwe a kapolo, coming into likeness of what? ndi kukhala m'maonekedwe a chani? Of men. A munthu. Again here, what can we learn? Tikuonapo chani? Do men have any power? Kodi munthu ali ndi mphamvu? He decided to give up his power. Ndi Mulungu anasankha Jesus kuzipereka decided to mphamvu give up zake. his authority. Anapereka ulamuliro wake. Although he can be considered as equal with God, Ngakhale akhoza kukhala mulingo mmodzi he ndi gave Mulungu. all that up. Anazipereka mphamvu zonsezo. And he decided to take the form Ndi anasankha kutenga maonekedwe of a bond servant. a kapolo, And he became like men. ndipo anakhala ngati munthu. How about us humans? Ndi ife bwanji anthu. We know Jesus, Inu si Yesu nkomwe, right? si choncho? Right? Si choncho? But we don't follow this heart of Jesus becoming a bond servant. Koma sititsata mtima uwu wokhala ngati kapolo. Satan deceive our minds, think that we are good, we can do, we are able. Ndi Satana amanyenga mitima yathu kuti tikhoza kupanga, ndife amphamvu tili nkuthekera. So today, many saints are not humbled before the word of God. Ndi lero lino anthu okhulupirira ambiri sodzichepetsa pa mawu a Mulungu. And there's no mind of Jesus Christ in them. Ndipo mulibe malingaliro a Khristu mwa iwo. Do you understand? Tumvetsetsa. Do you understand, everyone? Tumvetsetsa wina In aliyense. other words, the most important thing, Ndi chofunika kwambiri they are not humbled the way how God wants us to be.
nde iwo atu sodzichepetsa malinga ndi mmene mulungu amafunira if you were humbled, mukanakhala odzichepetsa you realize how weak and lacking person we are. mukadazindikira kuti ndine ofoka ndi osweka motani And that I cannot do anything by myself. ndikuzindikira kuti sindingachite kanthu pa ine ndekha But today, many churchgoers do not think like that. ndi anthu ambiri opita chechi saganiza choncho There are too many trophies, ndi muli mphotho zosiyanasiyana in other words, idols. What is idolship? mwa njira ina kupembedza ti mafano I have done this good things. ndapanga zabwino I izi have done those good things. ndapanga izo I have zabwino helped the poor. I Ndathandiza have done this osauka, for ndapanga God. icho. I sacrifice like this for the Lord. nadzichepetsa nadzipereka I have kwambiri offered kwambiri. this. I have done this. I sacrificed this. napereka izi komanso nadzipereka izi People have so many trophies, ndi anthu ali nzikho zosiyanasiyana zimene akukwanitsa kutenga thinking that this will boost their faith. zikuganiza kuti zikhoza kukwezeka chikhulupiriro But you kawo have taken the wrong path, wrong way. mwa njira ina mwatenga njira yolakwika Because people think that they have done something good. ndi chifukwa kuti anthu aganiza kuti achita china chake chabwino Is that right? si choncho Because they have done something good for God. chifukwa kuti apanga china chake chabwino kwa mulungu Wisdom of God is not in their heart. ndi nzeru ya mulungu sili m'mitima mwawo Word of God is not in their hearts. mawu a mulungu sali m'mitima mwawo Everyone, today what we need to learn, ndi lero chimene tifunika tiphunzire Bible says, let this mind be in you. ndakuti mtima uwu ukhalenso mwa inu We need to learn to have the form of a bond servant. ndi tiphunzire kukhala ndi maonekedwe akapolo Form is a shortened word for formation, right? Formation. ndi Shape. mwa njira ina kaonekedwe kathu In other words, in your heart, do you have the shape of a bond servant? kodi mu mtima mwanu muli ndi maonekedwe akapolo Is your heart shaped kodi mtima wanu wayikidwa according to the way how God wants it to be? malingana ndi mmene mulungu afuna mukhalire Are you having the right shape in your heart? kodi kaonekedwe kanu shepi yake ya mtima wanu ndiyoyenerera Like I said about that guest who came. ndi monga ndinakamba za spika aja Although he has helped the young man to be free, although he has shot at him. ngakhala anampangitsa kuti uja His atuluke. heart was not shaped the way how God wanted to be. mtima wake sunaumbike malingana ndi mmene mulungu afuna ukhalire Although he went to church, ngakhala mapita although he chechi believed God. ngakhala makhulupiriro a mulungu Are you getting what I'm saying? tumvetsetsana zomwe tikamba Do you understand what I mean? mumvetsetsa zomwe titanthauza Every today, as you go to church, as many people are going to church, ndi lero lino monga anthu ochuluka apita they chechi praise God, worship God, praise the Lord, and pray to apembedza God. mulungu amapemphera kwa mulungu kumulemekeza But the problem is their hearts are not shaped. koma vuto mitima yawo sinaumbike For example, let's say God wants a circle shape in your heart. ndi tiyerekeze kuti mulungu afuna shepi yozungulira But if your heart is shaped triangle like this, ndi ngati mtima wanu wakhala mwa triangle is this the right heart? ndi mtima woyenerera God wants circle shaped heart. mulungu amafuna For example. waseko uja But if your heart is wozungulira. triangle, koma ngati mtima wanu ndi wa triangle can you say that your heart and God's heart is same? ndi munganena kuti mtima wanu ndi wa mulungu ndofanana It's different. nzosiyana Is that right? si choncho It's different. nzosiyana If God's heart is circle, ndi ngati mtima wa mulungu ndi wozungulira waseko then our hearts also must be shaped in a circle shape. ndi mtima wathunso umene ukhale mozungulira Then that circle can match. It can fit together. ndi maseko tsopano zozungulira zikhoza kugwirizana But although God's heart wants circle, koma ngakhale mulungu afuna seko if your heart is like triangle ndi ngati mtima wanu ndi wa triangle or square shape, kapena ya square can the square fit into the circle? ndi square ayikhoza lowa mu sekoyi No. ayi Right? ayi si choncho Then you're not a believer. ndi kuti inu sokhulupirira You're not a follower of God. sinulotsatira wa mulungu Today, many people don't care about the shape of the heart. ndi anthu sasamala za mitima yawo mmene ilili Many people are just, sorry to say it like this, but drunk with their self-righteousness. anthu ndi oledzedwa chabe ndi kudzikhulupirira ndi I have done chilungamo this for God. I Ndapanga have ichi prayed kwa to God. Mulungu, I have ndagwira worshiped God. ntchito I have izi, done this for God. ndalambira Mulungu, I'm a believer. ndapanga I'm a izi. believer. ndinokhulupirira wa mulungu ine Pastor Park fellowship with this official. ndi abusa apake anakhala ndi chanjano With that heart, you cannot go to heaven. ndi mtima umene sungapite mwamba What, Pastor? chani
Even though I forgave someone who shot at me, ngakhale nakhululukira wina wake amene anandiombera, that righteousness is not righteousness from God. ndi chilungamo chimene si chilungamo cha Mulungu ayi. What washes away your sins is not your good Ndi deeds. chimene chimayeretsa machimo ako si ntchito zako zabwino. What can wash away your sins is only blood of Jesus Christ. Ndi chimene chikhoza kuyeretsa machimo ako ndi mwazi wokha wa Yesu Khristu basi. Isn't that right? Si choncho? Isn't that right? Si choncho? Suddenly this man, Ndi anadabwa, you're right. zona. I thought that I'm a good believer because I forgave the man who shot at me. Ndi ndimaganiza ngati ndinokhulupirira bwino ifanira kukhululukira munthu uja anandiombera uja. Then Pastor, how can I be righteous? Ndabusa ndingakhale bwanji olungama? Only the blood of but there's a hymn. What can wash away my sins? Chitanchani kundiyeretsa Nothing but the blood of Jesus. mwazi wa Ambuye Yesu. Do you know that hymn? Mukuidziwa nyimbo imeneyo? What can wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus. Oh, Precious is the blood that made me white as snow. No other fount I know. Nothing but the blood of Jesus. I am righteous. Ndinolungama. Why? I Chifukwa cha- forgave that man who Anakhululukira shot munthu at me. amene uja amene anandombera uja. Is that blood of Jesus? Ndi mwazi wa Yesu umenewo. That has nothing to do with the blood of Jesus. Ndi sizikugwirizana ndi mwazi wa Yesu. Your good deeds has to do anything with blood of Jesus? Ndi ntchito zabwino sizikugwirizananso ndi mwazi wa Yesu. Well, people are drunk over their self-righteousness. Koma anthu ngoledzedwa ndi chilungamo chawo. Pastor, do you know what kind of man I am? Mudziwa kuti ndine munthu wa mtundu wanji? Do you know what kind of life I have Kodi lived? mudziwa moyo wanji Do umene you know how ndakhala? much I worship God? Mudziwa mmene Do ndampembedzera you know how much I Mulungu? love God? Mudziwa mmene ndamkondwerera Mulungu? But their hearts are not humbled. Koma mitima yawo Their siyodzichepetsa. heart shape is a wrong shape. Do Ndi shepi ya mtima yawo ndiyosokonekera. you understand? Tupetsetsa? Everyone, today we are here to reflect our heart before God. Ndi pano tifuna tione mitima yathu. Whom can He bless? Kodi ndi ndani amene akhoza kudalitsika? Whom can He guide? Ndi ndani amene Mulungu akhoza kumtsogolera? Everyone, it's not those who are doing good, who are thinking that they're serving God well. They're those who think that they pray hard. Si anthu amene achita bwino, apembedza Mulungu bwino, kapena akupemphera. People who clearly reflect their hearts from the Word. Koma anthu amene ang'ana mitima Who yawo clearly kudzera mwa Mulungu. realize how weak and lacking person they are. Ndikuzindikira kuti ndinofoka Who ndosowa. understand the meaning of true worshiping before Amene God. akumvetsetsa kupembedza koona ndi chani. We are all here to humble our hearts before Nde God. tili pano tonse kuchepetsa mitima yathu pamaso pa Mulungu. Isn't it? Si choncho? Isn't that right? Si choncho? Then to humble us, Nde kuti to humble atichepetse, our heart, kuti mitima yathu we have ichepe, to accept, tiyenera tivomereze embrace, chisomo. to realize how weak, lacking, powerless people we are. Kuti ife ndife anthu ofoka, operewera, opanda pake mmene ife tilili. Isn't that right? Si choncho? Everyone, that is coming closer and closer, close to the heart of God. Ndi chimenechi ndoti tibwera pafupi ndi mawu a Mulungu. Everyone, when the rain comes down from the heaven, Ndi mvula ikadza, ikagwa pansi, water madzi has no form. alibe maonekedwe. Do you understand? Tumvetsetsa. No form. When you hear the word no form, who is the one who has no form? Ndi alibe maonekedwe, alibe maonekedwe. Who does the Bible represent when they say they have no form? He Ndi has no mu form. Baibulo akamati wina analibe maonekedwe amakamba za ndani? Jesus. Za Yesu. Bible says Jesus Christ has what? No form. Ndi Yesuso analibenso maonekedwe. No beauty Analibenso kukongola that people will desire him. kuti anthu akhoza kumkhumba. Do you know that water has no form? Madziwo zoti madziso If akatsika you put amakhala water ndi in a maonekedwe. cup, Mukatenga madzi mkapu, it follows the shape of the cup. amatenga shepi ya kapuyo. Is that right? Si choncho? If you pour water in a square cup, Ndi mukathiranso madziwo mu the nkapu ya water square. turns to become square shape.
ndamakatengaso sikweyayo kufanana If you chocho put in a round cup, ndemukatira kapu the water yozungulira becomes round shape. madziso amakhaso ozunguliranso I don't know if there's a triangle shaped cup, but if there's a triangle shaped cup, ngati kapuso ilipo ya triangle if you pour water in that cup, mukatira madzi m'menemo water becomes what? madziso akhala achaniso Triangle shape. akhalanso a triangle. If there's a star shaped cup, ngati kapu ilipo ya star ya if nyenyezi you pour water inside that cup, mukatira madzi m'menemo what shape would the water become? ndeshepi yanji ikhale nawo madzi Star shape, yes. yasitayo mweyo. That's why Bible says water is like life. ndi nchifukwa amati madzi ndi moyo. When the rains pour down from heaven, mvula ikagwa chokera kumwamba bwera pansi where does the water flow into? Where? nde madziwo amayenderera kuti kulowa kuti It flows into the lowest point it can find. madzi aja amatsetsereka kumapita malo otsika kwambiri. Is that right? Tumvetsetsa? Yes, sometimes when you're cleaning our floor, although it seems like our floor is very flat, but if you put water, there are places where the water comes, like makes a small, like it gathers in certain places. Yes, ngakhalenso floor yathu ikuoneka ngati ya flat bwinobwino koma tikathira madzi umadabwa kuti ayenderera nkukakhala pena pake ukakhalanso pena Let's say pake. water came to this place. Ndeterekezana chokera madzi What does apo. that mean? Zotanthauza chani? This area malo awa is lower than this area. ngati akhazikika apa ndoti ndikotsika kuposera mbali inayi. Is that right? Si choncho? Water flows to where? Madzi amayenderera kupita To the kuti lowest point it can find. amapita ku malo otsika kwambiri. Amen. Amen. To whom do you think the word of God will flow? Nde muganizo kuti ndikwandaniso mene mawu a Mulungu akhoza kuyendererako To the lowest place it can find. ndi malo otsika kwambiri amene akhoza kuwapeza. So who do you think is the one who can meet with the word of God? Nde ndi ndani amene angakumane ndi mawu a Mulungu? The most humblest person. Anthu odzichepetsa kwambiri. Amen. Amen. Do you know why Jesus Christ was born in Bethlehem? Nde mudziwa chifukwa chani Yesu anabadwa ku Bethlehem? Do you know why he was born in a manger? Mudziwa chifukwa chani anabadwa mu What's a manger? chodyera? In a barn where animals eat food from. Nde mu chodyera chimene nyama zimadyeramo mmenemo. Right? Manger, right? Ndi chodyera chimenechi. Do you know why he was born in Bethlehem, in a barn, in a manger? Ndi chifukwa chani Yesu anakabadwera mkola mmenemu mu chodyera? Do you know what Bible say? Mudziwa chifukwa chani? You, O Bethlehem, Ndakuti iwe wotchedwa Bethlehem. aren't you not the greatest? Iwe usi wamkulu ayi. Does Bible say like that? Bible linoti ndi wamkulu kwambiri. Bethlehem lunena choncho? Does Bible say like that? Bible linena choncho? What does Bible say then? Ndi Bible ti chani? You, O Bethlehem. Iwe Bethlehem. What does it say? Ndi unena kuti chani kwinako? Aren't you not the least? Kodi si wochepetsetsa mwa madera onse? Bethlehem is what? Ndi Bethlehem ndi yota? Greatest or least? Ndi yayikulu yotsika. You know that much, right? Mudziwa zimene si choncho? Bethlehem is greatest or least? Bethlehem ndi yayikulu yotsika. Least. Yotsika. And where was Jesus Christ born? Ndi Yesu anakabadwera kutiko? Well, at first, the wise men from the east, they thought that he would be born in the palace. Ndi poyambirira nzira kumama magazi abadwera ku Paris. Yeah, kings are born in palace. Azifumu kuti So zimabadwera as ku they're Paris. following the star, they came to Jerusalem. Ndi mmene amayenda kutsatira nyenyezi itasowa adakathera ku Yerusalemu. And from there, they did not follow the star, they followed their own thoughts. Ndi kuyambira pamenepo adambotsatira maganizo awo. If this is a star, a sign of a king, Ngati nyenyezi iyi ndi yonetsa mfumu. according to our understanding, kings are born in the highest, the greatest place. Monga kumvetsetsa kwathu mafumu amabadwera malo okwera Where kwambiri. is the greatest place in Israel? Ndi malo okwera kwambiri mu Israeli ndi chani? Jerusalem. Ku Yerusalemu. Then where? In the palace, Ndi king's palace. kwakukulu kwenikweni nkupalisiko ku nyumba yachifumu. So they went inside. Ndi anapita mkati. Where is the newborn king? Kodi wobadwa watsopanoyo mfumuyo ili kuti? They were searching for Jesus. Amasakasaka Yesu. But let me ask you, Ndi ndikufunseni. did they find Jesus Anakampeza ku Yesu meneku? in that great city of Jerusalem, Mzinda waukulu wa Yerusalemu. in that palace of the king? Komanso nyumba yachifumu. Was Jesus there, found there? Yesu anali kumeneko?
Jesus was not there. yesu sanali umeneko. They came out. Anabwereraso. They followed the star. Anayang'anaso nyenyezi. The star did not lead them to the greatest or highest place. Ndi nyenyezi sinatsogolere malo otchuka. The guidance of God went to the least among Israel. Ndi chitsogozo cha mulungu chinakafika malo otsika kwa ana a In Israeli. Bethlehem, Ku Bethlehem. in a barn, Malo amene In a anali manger. mchodyera, munkola mchodyera. there lied the newborn king. Ndi mmenemo munali mfumu itagona. Who can find Jesus? Ndani angampeze Yesu? Who can meet with Jesus? Ndani angakumane ndi Yesu? People who think that they're good, they're strong, they can worship God well, Anthu amene ageza ndi abwino ndi amphamvu akhoza amudziwa mulungu who bwino. think that they're righteous Amene ageza kuti ndi olungama. because of their own good deeds. Chifukwa cha ntchito zawo zabwino. You cannot meet with Jesus. Singakumane ndi Yesu. That's not the shape of heart of one who can meet Jesus. Si mtima umene tingakumanane ndi Yesu umeneyo. Do you understand? Tupetsetsa. Do you understand? Tupetsetsa. Everyone, the one who can meet with Jesus Iye amene akhoza kukumana ndi is the Yesu. one whose heart can be humbled, Ndi amene mtima wake ukhoza whose heart is like Jesus, amene maonekedwe ake ngati a Yesu. who become a form of a servant, Amene anakhala maonekedwe a kapolo. who forsakes himself, Amene anadzikana who yekha. has no power, Amene alibe mphamvu. who understands that they're weak and lacking. Amene amvetsetsa ndi ofoka ndi operewera. That's why we are here to humble ourselves before God. Ndifukwa chake tili pano kuti tidzichepetse tokha pa Mulungu. Amen. Amen. We're here to what? Tali pano kutani? Humble our heart before God. Kudzichepetsa mitima yathu pamaso pa Mulungu. So that is the will of God. Chimene ndi chifuniro cha So Mulungu. what should I do? Ndiye ndichite chani? Should I encourage you? Ndikuthandizeni kulimbikitsani. Brothers, you're strong. Ndino amphamvu You can do it. mukhoza kupanga. Is that right way of worshiping? Ndikupembedza kuona umeneku? Is that right way of worshiping? Ndikupembedza kuona uku? Brothers and sisters, you and I, Ndi abale ndi alongo inu ndine before God, pamaso pa Mulungu. we have to humble our hearts before God. Tikuyenera kudzichepetsa. Everyone, let's go back to Deuteronomy chapter 8. Ndiye tibwere ku Deuteronomy chapter 8 kuja. Verse 16. Deuteronomy chapter 8 verse yake ya 16. Who fed you in the wilderness with manna, Amene anakudyetsani m'chipululu ndi mana. which your fathers did not know. Amene makolo anu sanawadziwa. What is the meaning of manna? Ndi mana tanthauzo lake ndi chani? Manna means, what's this? Mwanjira ina mana kodi mwanjira ina ichi nchani? Do you understand? Tumvetsetsa? Manna? Ichi nchani? For example, let's say there's something like we bring something. Hey, take this, brother. Ndi chitsazo atenga ichi. Then he asks, Pastor, what's Ndi this? abusa ichi nchani? In Hebrew language, manna. Ndi mu Chiheberi muzifunsana choncho kuti mana. Ndi Understand? ichi nchani chimenecho? So let's say I receive this. Oh, deacon, manna, manna. Ndi andifunsa nchani chimenechi nchani mwanjira ina chilankhulo chimene alankhulachi. That's the meaning of the word manna. What's this? Ndi mawu oti manawo ndi ichi nchani. Understand? Tumvetsetsa? In other words, you don't know what God has prepared for you. Ndi mwanjira ina simudziwa chimene Mulungu wakukonzekeretsani. You cannot know. Simungadziwe. What's this? Ndi chani ichi? So God continuously fed them with something that people don't know. Ndi Mulungu abwese china chake chimene anthu sakudziwa. And as they face the new things of God, Ndi mmene akumana zinthu zatsopano za Mulungu. they're amazed. Anali odabwitsidwa. Oh, there's so many things in this world that I don't know. Pa zinthu zambiri mu dziko limene Oh, there's so silidziwa. many things that I don't know. Pa zinthu zochuluka zimene God is a silimadziwa. great God. Me, I'm such a weak person. Mulungu ndi wamkulu ine ndine ofoka basi. Understand? Mvetsetsa? Here the Bible says God led them Ndi akuti in the Mulungu wilderness. anatsogolera m'chipululu. Verse 16. Verse 16. Who fed you in the wilderness with manna, always with questions. What's this? Nawadyetsa mana m'chipululu. Which your fathers did not know. Amene makolo anu sanawadziwa. So whenever you meet something new, Ndiye mukakumana china chake chatsopano. that he might what? Kuti akutanini? Humble you. Akuchepetseni. That he might test you. Akuyeseni. And to do
you good in the end. ndi kuti akuchitireni chokoma Everyone, potsiriza. God has things that you do not know of. Nde pali zambiri zimene Mulungu ali nazo zimene ife God has sitizidziwa. prepared His own righteousness that you do not know of. Mulungu wakonzeketsa chilungamo chake imene ife I have sitimachidziwa. done this, I have done that, I have helped the poor, that's why I'm righteous, I'm good, I'm a believer. Ndapanga ichi ndapanga icho nchifukwa You ndinolungama. think that is the ndinokhulupirira. righteousness of God? Muganiza chilungamo cha Mulungu. If you met the true righteousness of God, Ngati mwakumana chilungamo choona cha Mulungu. you will all confess, Nde nonse mudzavomereza. Mana. Ichi nchani? What does that mean? Manayo tanthauza chani? What's this? Ndi chani ichi? I did not do anything myself. Sinachite ndekha. I did not do anything good. Sinapange kalikonse. What? I can just take this? Nkhoza ungotenga ichi. It's for me? Nzainedi. It's free? Nzaulere. Really? I can just take like this? Zoonadi nkhoza ungotenga. Mana. Mana. That's how God prepared. Ndi mmene Mulungu wakonzekeretsera. Eventually, God's work is to humble our hearts. Nde Mulungu afuna achepetse mitima yathu. Do you understand? Mvetsetsa. Everyone, later on, this speaker, Nde kenako speaker uja he fellowship Pastor Park, anapanga chanja ndi abusa abake. realized true salvation. Ndi anazindikira chipulumutso choona. He came to give a speech in the opening ceremony. Ndi anadzalankhula potsekulira. At first, he just read his script and just spoke many good words. Nde anangowerenga poyambirira nkuyankhula zabwino zambiri. But on the last closing day, also speaker came out to give his speech. Nde kumapeto koma anadzabweranso dzalankhulaso. That time, he did not bring the script. Time ine sanabweretsenso He polembaso. testified. Anangochitira umboni. When I came to Korea, Nde ntabwera ku Korea. when I was coming to South Korea, Nde mmene mabwera South Korea. I came here as a sinner. Ndinabwera kuno ngati ochimwa. Now, as I leave South Korea, Nde pano mmene ndikuchoka ku South Korea kubwerera. I am going back being righteous. Ndikubwereranso ngati munthu olungama. Amen. Amen. We were so touched in our hearts. Nde tinalokhudzika kwambiri mitima yathu. Even such prominent figures in the government. Nde ngakhala anthu amaudindo akuluakulu mboma. Yeah, they come and humble themselves to receive the word. Akabwera nkudzichepetsa They nkulandira confess, mawu. I came to Korea as a sinner. Akuvomereza nabwera ku Korea ngati ochimwa. Although when I went to church, Ngakhale mapiro for many, church. many years I worshiped God. Zaka zochuluka ndakhala ndikupembedza. I was a sinner. Koma ndinali ochimwa abe. But as I live now, Nde monga ndikukhala pano. I go back as a righteous Kuyambira man. pano ndikubwerera ngati munthu olungama. Now we are planning to establish church in South Sudan. Nde tifuna tikakhazikitse mpingo kumene ku Anyways, South there are Sudan. so many wonderful testimonies, salvation testimonies. People who receive salvation during this time. Nde pali maumboni ambiri anthu ambiri analandira chipulumutso. Brothers and sisters, we have this such precious gospel in our church. Nde tili ndi uthenga wabwino mtengo wapatali. We have the correct form of a heart that we need to learn in this church. Tilinso ndi maonekedwe abwino amene tifuna tiphunzire mu We are mpingo following mwathu. the correct guidance to understand how to truly worship God. Nde tikutsatira chitsogozo cha Mulungu mmene Mulungu akuyendetsera. Everyone, let us all partake in this way, in Nde this guidance, tonse titenge mbali mchitsogozo where chimenechi. He humbles us, Mmene amatichepetsa. where we realize we are weak and lacking, cannot do anything. Kumene tikazindikira kuti ndifofoka ndopanda pake. But if you realize that you are weak and lacking, Koma ngati tazindikira kuti ndifofoka you follow ndosowa. the same heart as Jesus, Mukatsatira mtima omwewo ngati wa the Yesu. mind that is in Jesus. Malingaliro amene ali mwa You Yesu. become like a bond servant. Nde kukhala ngati kapolo. What does bond servants do? Nde kapolo amatani. They don't live by their own thoughts. Samakhala ndi malingaliro They awo. live by every command, every word that comes out from the master's mouth. Amatsatira zimene mbuye wawo akuwawuza. Do you understand? Kumvetsetsa. Do you understand? Kumvetsetsa. What does Bible say? Nde Bible ti chani? Man shall not live by Munthu sadzakhala ndi moyo ndi chani? bread, Ndi Alone. mkate okha. but by every word that comes out from the mouth of God. Koma ndi mawu onse amene atuluka mkamwa mwa Mulungu. If you are truly humble people, Ngati ndinu anthu odzichepetsadi. you live by the word that comes out from the words of God, Nde mouth of God. mukhala mawu amene akuchokera mkamwa mwa Mulungu. If you're arrogant people, Nde ngati muli anthu otero. you live by your own wisdom and your own ways and your thoughts. Ngati ndinu anthu odzikweza mukhala nzeru zanu ndi maganizo anu. Church is not a place where you're being encouraged. Nde chechi si malo amene mukalimbikitsidwe. Church is a place where we meet the true heart of God.
kumalo amene mukhoza kukumana ndi mtima wa Today, mulungu the heart of God is ndi mtima wa mulungu He wants to humble you afuna akuchepetseni so that He can do good to you. kuti akuchitireni So the zabwino Word of God can enter into your heart. kuti mawu a mulungu akalowa mtima So that you mwanu can become people who respect the Word of kuti God. mukhale anthu amene mulemekeza mawu a mulungu. Amen. Amen. These people are people, truly people whom God can bless. ndi awawa ndi anthu amene mulungu akhoza wadalitsa Even as I was coming back, mmene mabwerera more and more I felt that together with brothers and sisters, we should live strongly, boldly for the gospel. ndi ndimatero kuti mochulukira tikhala mphamvu mu uthenga wabwino. Anyways, time has already gone by. Nthawi yapita kale. As we go on, I would like to share testimonies, the word that we have received from Korean Church. ndi mmene tupita mafuna kugawana nanu maumboni amene But let us talandiraso. know one thing. Koma tidziwe chinthu chimodzi Heart of God mtima wa mulungu leads us to humble ourselves before God. umatitsogolera kuti kadzichepetse tokha. You understand? Tumvetsetsa. The excellence of power is with who? ndi mphamvu kulu ndi mphamvu zili ndi ndani? With me or with God? zili ndi ine kapena mulungu? It's with God. zili ndi mulungu. What do we do? ndi timachita chani? We humble ourselves, timadzichepetsa tokha. realizing that we are weak and lack. timazindikira ndi fofoka ndi osowa. We live, then people are humbled. They will live by the words which they receive from God. ndi pamene tidzichepetsa timakhala ndi Then mawu surely ochokera kwa God's grace, blessings will come upon you. Mulungu. ndi mawu ake chisomo chake ndi madalitso We do zidzakhala not pa live with our own powers. ife. tisakhale ndi mphamvu We zathu. do not live trying to increase our own powers. tisayesere kukweza mphamvu zathu. Leave that to God. tisiye zimenezo kwa mulungu. We live to follow the shape, the heart of God, how He wants to shape us. ndi tikhala kutsatira shepi imene mawu a mulungu afuna atiumbe. Do you understand? tumvetsetsa. If your heart becomes same with Jesus' heart, mawu anu mtima wanu ukakhala kufanana ndi mtima wa mulungu God will surely bless you. ndi mulungu adzakudalitsani. Amen. Amen. Then surely God will work greatly through our church. ndi mulungu adzagwira ntchito mwamphamvu mu After chechi mwathu. here, also let's pray. kufikira apa tipemphere. Father God, thank you for giving us this time. zikomo kwambiri mulungu utipatsa nthawi iyi. Today we have learned how you are guiding us. ndidaphunzira chitsogozo chanu. Like Bible says, monga baibulo likukamba you are leading us to humble our heart. mutitsogolera kuti tidzichepetse mitima yathu. You're leading us to have our hearts the same shape as Jesus' heart. mutitsogolera kuti kakhale ndi mtima ofanananso ndi mtima wa yesu. Although he was equal with God, ngakhale anali ofanana ndi mulungu he did not live like that. sanachiyese cholanda. Instead, he took the form of a bondservant, anatenga maonekedwe akapolo. and he lived by respecting every word that came out from the mouth of God. komanso analemekeza mawu onse otuluka mkamwa mwa mulungu. That is what we have to learn too. nafenso tiphunzire chimenechi. Not to live by our own good deeds or strength or our own righteousness. tisakhale ndi zotsatira zathu kapena May mphamvu you guide yathu. our saints so that we learn to humble ourselves so that the word of God can be established in our hearts. kuti onse okhulupirira tikhoza kuphunzira mtima wanu ndi mawu a mulungu kukhazikitsidwa m'mitima Then yathu. surely you'll work greatly through our church. ndipo eni mudzagwira ntchito mwamphamvu mu chechi mwathu. We thank you, Lord, for giving us this time zikomo kwambiri utipatsa nthawi iyi. as we give honor and glory to your name. mmene tipereka ulemerero ndi We ulemu pray this m'dzina all lanu. in the name of our Lord Jesus Christ. tipemphera zonsezi m'dzina la yesu khristu. Amen. amen. Thank you. zikomo kwambiri. tamvetsera bwino eti. so lero lino amagawana nafe mawu ochokera ku Deuteronomy chapter 8 verse yake 1 kulekeza 6 kumene chachikulu chimene taona nkunena kuti mulungu akuti akufuna mtima odzichepetsa. mtima umene ndi odzichepetsa ndi umene ukhoza kulandira madalitso. koma mtima umene ndi odziuza tamva umboni wa speaker ujeti amene ukamaona umaona ngati koma chimunthuchi nchimunthu cha Ambuye amwene chakhululukira munthu wati amafuna kumuombera. koma tikaona kothera kwake ndi munthu amene akudalira zimenezo nkumaona ngati ndi wabwino chifukwa apanga zilizo zimenezo sakudalira mphamvu ya Yesu Khristu chimene wachitayi. ndifa chake abusa amatitsimikizira kunena kuti ngati mtima wathu utadzichepetsa ndi pamene mulungu angagwire ntchito. ndifa chake ku Deuteronomy chapter 8 verse 3 chakuti ndinakuchepetsani ndikupangani kuti muzindikire simungakhale ndi moyo ndi mkate koma ndi mawu a mulungu otulukanso mkamwa mwake. chinthu china chimene chinandisangalatsa kwambiri kwa Filipi chapter 2 ija verse 5 ndakuti tikhale nawo mtima monga unali mwa ndani mwa Yesu Khristu.
ndakuti iyeyo anasiya ulamuliro ndi mphamvu zonse nkukhala maonekedwe ngati andani a munthu. Kutanthauza kuti ngati akuti anasiya mphamvu ndi ulamuliro ndikukhala ngati munthu ali mphamvu ndekuti ndoti munthu alibe mphamvu, si choncho? Koma ife timafuna tizikhala ndi mphamvu, chonsecho Mulungu akutionetsa kuti tilibe chani, tibe mphamvu yathu ili ndi Mulunguyo. Komalizira panali mawu onena kuti mana, tangowauzana zanuwo kuti mana. So mana amati ichi nchiyani? Mwa njira ina Mulungu ali zodabwitsa zambiri zimene ife sitinazitaniko, sitinazioneko, zimene afuna atidabwitse nazo, ationetsere. Pamene ifeyo tadzichepetsa mtima wathu ndi kulolera kuti mawu a Mulungu akhale mkati mwathu. Ndikukhulupirira kuti mawu a Mulungu amene watitsogoleranso mu wiki imeneyi kuti tikhoza kuona mamanaso ochuluka kuti ichi nchiyani pakudabwitsidwa ndi Mulungu ameneyi. Amen. Zikomo kwambiri.